अहानबदा मरुओइबा पाउ अमुकोना सिंदुना ngasi kunipalak suba Manipur Integrity Day gi thoram mapal kangjebungda leiba Manipur Integrity Pillar da kanglo furu kayana leisu katna pangthokre Manipur India mukna ribasi wakhainaba UNLF na India government ga chathariba ceasefire masung masida chathagadoriba peace talk asigi pandam Manipur gi sovereignty hanjinba haiba agenda asi hongba leiroi hairi Union Ministry of Health and Family Welfare na World Oral Health Day ga mari leinana leibak asigi khwaidagi makok thongba dental college ani khangatpada RIMS Dental College yaurakle amadi tabada yamna nungaitaba lambi gi laibak thiba thodok amada ngasi ayuk Thobal District Hospital mamangda mama macha ising purakpa DI Tata na thombada gi lekhidre Kuramjari IS News meng tabira pumna makpu ahanba maktada Suraj Khongban tabam na taram nokchari hauzek mapung oiba pau Kanglo Furup Kayana Mapal Kangjebungta Leba Manipur Integrity Pillar da Leisu Katuna ngasi kunipalak suba Manipur Integrity Day thoram pangthokre Work culture oina leiramba Manipur India lenga ki thausinna agitation culture on thokle haina All Manipur United Clubs Organization amuko gi president Fairoism Nando Luwang na phongdorakle amuko na sinduna pangthokhiba thoram adugi leisu katpa loirba matung GM Hall da mapung oiba thoram pangthokhi Thoramatuda Amukogi advisor Ito Tongbram Poirei Lemerol Meira Paibi Apunma Manipurgi President Sorai Sammemcha Kabui Mothers Association Manipurgi President Atongpi Kamai All Manipur Meitei Bangal Clubs Organization Gi President Yum Khaibam Hayatur Rahman Amadi Rabtha Madaris Islamia Arabia Manipurgi Sadar Alhas Mufti Siraz Ahmadna Thoramgi Maru Oiba Mithunglen Singh Oina Sarugaki Thoram aduga mari leinana Fairoism Nando Luwangna makhata na hai lamdam masige yelho furup oiriba si manaba thak amada punna hingminaduna chaukhat minanaba amukona honaduna lakli adumakpu India lengak asina kanglup amada ama hygiene amadana ama muk hygiene tawduna ngasi tangdu leitadana leiba ngamba Manipur ama oidri lamdam masige yelho mi oiriba sing refugees amagum relief camp ta leiri Masina Masagi Mayumda Hanjinduna Ingna Chikna Leba Ngamdri Fauba Manipurda Tangdu Leitaba Hanjinle Highway Yaroi Amaromda National Highway Lambi Singda Maitei Singh Power Chatpa Yadriba Se India Lengakna Atamnana Chatharakpa Thawongni Masimakna Hiriba Lambi Singh Asida Free Movement Lehengani Hirabasu Thabak Oina Onthokpa Ngamdri Asigumba Thamoi Sengdaba India Lenga ki thawongna Manipur tangdu leitaba ngamdribani hairaduna Kuki militant singe minglauduna lambi semnaba honarakpa asina India Lengakna karisu haiba ngamdriba karigino Asigumba thawong asina Kanglup Masel nungsina daba machak ama ohelli Tongan tongan ba leiriba lambi sing lona yadaba lalho singmi lauduna Thoksin ba yagatori ba haiba wahangsu hanglakli Bharat Sarkar na aduba divisi game leptana sanaba kanglu pamadna mo hajinba kanglu pamadna mo hajil laga tawlo lebina Manipur pikhe lebak chatang kulita ba da people mamal lei bina akogi culture da Manipur gi yam phogir ma Manipur wa culture le jeba Manipur singa sidi akogi educational culture gi community mo wena onthok leptana education tokpa kanglu pama law khona ngangba kangbu mo wena kentha na werego ngangba kanglu pama wena uhungire ba adubu Manipur gi miyam nadi asi phaw iri pa irim da Manipur gi dum lekhigani phana yamna Bharat Sarkar na akal kanba force ya season naga Manipur thugana mo chu sapchana yaroi Bharat na Bharat ki luching baching na Bharat nuksibagum na Manipur gi miyam na su Manipur nuksi ha besi Bharat Sarkar chu phaw bigano aduga Manipur da leiba kanglu furuk sing na su Manipur thugaina ba hona bigano Manipur thugaina ba hona kayar mai pak da leiri ase masina dum khudam more bani aduna Manipur gi separate administration tangani tongan malenga malegani haiba wakal do adudi akoi gi marubhumi da nga phaba chat point thokani
UNLF की लुप की कयाता ख्वाइदगी अंगंबा लुप ओरिबा जनरल असेंबली दा मणिपुर इंडिया कॉन्फ्लिक्ट असी वाखैनबा UNLF पाम्बीना लुचिंगबना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया गा चथरिबा सीजफायर अमसुंग मसीदा चथगदौरिबा पीस टॉक असिगी पांदमदी हानना लेपनखिबा मणिपुर की सोवरेंटी हंजिनबा हाइबा एजेंडा असी होंबा लेरोय मखा ताना पांदम फंगद्रिबा फावबा चंगसिनगनी हाइबा फिरेप अमा लुप असिगी फमखिबा जनरल असेंबलीना अमुकसु कंसिन खरे हाइरी पाम्बईना लुचिंगबा लुप असिगी पब्लिसिटी एंड एजुकेशन डिपार्टमेंट की सेक्रेटरी चराइरोंगबना खुरियक पीदुना थादोरखिबा चिरोल अमदा ममांग था हाइबदी जुलाई 19 दगिना 19 फावबा चथखिबा UNLF की 10 सुबा जनरल असेंबली माई पाकना पांगथोखिबा लोइनना 9 सुबा जनरल असेंबली डिसॉल्व तौरबा मतुंगदा 10 सुबा सेंट्रल कमिटी की अनौबा थौ पुगदबसिंग नौना खनखरे जनरल असेंबली अदुना 9 सुबा जनरल कमिटी दा चेयरमैन की थौगाई पुरखिबा सेंट्रल कमिटी मेंबर खुंदोंगबम पाम्बईबु अमुक हन्ना 10 सुबा जनरल असेंबली अदुना पार्टी असिगी चेयरमैन ओइना खनखरे हाइरी मसिगी मथक्ता सेंट्रल कमिटी दा नौना मेंबर ओइना खल्लबा अतै सिंगदी नाउरेम लोया सलाम नोंगदोल सिनाम पनखे थोकचोम खंबतोन खुंद्राकपम सनाहल खुराइजम खोइमु खुराइजम इबुधौ तखेलंबम थाजलेंबा चराइरोंबा थोकचोम याउरी नौना खल्लबा CCM सिंगना पुनगदबा थौदांग सिंगदी थोकचोम खंबतोना वाइस चेयरमैन ओइना खल्लबा तुंगदा वाइस चेयरमैन बु पार्टी की एक्टिंग चेयरमैन ओइना खनखी सलाम नोंगदोलना पार्टी की जनरल सेक्रेटरी की थौदांग पुरगनी मसीगा लोइनना पार्टी की डिपार्टमेंट सिंगी थौदांग पुगदबा सिंग एन लोयाना डिफेंस सेक्रेटरी सिनाम पनखैना डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंस सेक्रेटरी तखेलंबम थाजलेंबना फाइनेंस की डेप्यूटी सेक्रेटरी खुंद्राकपम सनाहलना डिपार्टमेंट ऑफ एक्सटर्नल एंड रीजनल अफेयर्स की सेक्रेटरी खुराइजम इबुधौना ऑर्गेनाइजेशन सेक्रेटरी चराइरोंबा थोकचोमना डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिसिटी एंड एजुकेशन की सेक्रेटरी थौ पुबगा लोइनना ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट की सेक्रेटरी की थौदांगसु पुरगनी UNLF की लामी संगलुप मणिपुर पीपल्स आर्मी के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ना लेफ्टिनेंट कर्नल खुराइजम खोइमुना ओइरगनी हाइना चेरोल असिदा खंगलकली यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर ना वर्ल्ड ओरल हेल्थ डे गमरी लेना लेबाक असिगी ख्वाइदगी मकोक थोंबा डेंटल कॉलेज अनि खंगतपदा रिम्स डेंटल कॉलेज यावरक्ले रिम्स के मीडिया सेल थादोरप चेरोल हाई रिम्स नेशनल की थाकता मकोक थोंबा कॉलेज सिंह खनगतपद यावरप थंगना थंगना चाही अहुम सूरे कुमजा लिसिंग अनि कुलहुमदोय लिसिंग अनि कुनमरी अमदी लिसिंग अनि कुनमंगादा लेबाक असिगी ओइना ख्वाइदगी फबा डेंटल कॉलेज खंगतपदा रिम्स डेंटल कॉलेज असी यावरपनी कुमजा लिसिंग अनि कुलहुमदोयदगी मिनिस्ट्रीना लेबाक की मफम सिंब थुंगना वर्ल्ड ओरल हेल्थ डे की थौरम पांगथोक्तुना लाखी चाही असिगी ओइना मार्च 10 दगी अप्रैल 10 फावबा था अमा चुपना थौरम असी पांगथोखी हाइरिबा थौरम अदु डिपार्टमेंट ऑफ पेडियाट्रिक अमदी प्रिवेंटिव डेंटिस्ट्रीना मरु ओइबा थौदांग लौरगा पांगथोखिबनी रिम्स के डेंटल कॉलेज पु मकोक थोंबा कॉलेज अमा ओइना खंगलकपदा रिम्स की डायरेक्टर प्रोफेसर जी सुनील कुमार शर्मा मियामदा हराबा फोंदोरकपगा लोइना हॉस्पिटल असिगी MS अमदी डेंटल कॉलेज असिगी प्रिंसिपल प्रोफेसर बी प्रवीण रेड्डी सु थागतपा फोंदोरकली ताबदा यामना नुंगाइतबा लंबी के लाइबक थिबा थौदोक अमदा ngasi ayuk pung 10 khara helakpa duwaida Thobal district hospital mamangda mama macha ising purakpa DI tata na thombada ki lekhidreba mama macha animak Thobal district hospital ge mamang makta da lekhidabani lekhidreba mama macha judi Thobal अचौबा पाखंग खोंग लेरक्तगे सोइबम मनी थोइगी लोइनबी प्रेमिला चही निफुनिपाल मसुंग महाकी मचानुपा तोनबा अर्जुन चही कुन्ने पुलिस तगी फंगबा पावमगी मतुंग इना लेखिद्रबी प्रेमिला मसुंग अर्जुन काइनेटिक होंडा अमा थौदना थौबाल लोमदा लाअगा थौबाल डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मपादा लेबा रोड मीडियन मपादा खामलगा लेरिंगैदा इम्फाल लोमदगी कक्चिंग तमना थौरकपा लैसनागी पैकेज ड्रिंकिंग वाटर पुरकपा DI टाटा अमना थोमखिबनी हाइरी लेखिद्रबा ममा मचा अनिमक DI टाटा मखादा लेखिबदगी मनाक्ता लेरंबा मियामना लौथोकनबा होटनखी
थौदोक अदुदा प्रेमिलादी मफम अदु मक्तदा लेखिद्रे मचानुपा अर्जुन दी इम्फाल की राज मेडिसिटी दा पुखटपगी लंबी दा लेखिदबनी लेखिद्रबी प्रेमिलागी मचानुपा अर्जुन कुमजा लिसिंग अनि कुनिथोइदा इम्फाल वेस्ट की चंगांगैदा लेबा हर्बर्ट स्कूल दा क्लास 12 साइंस पास तौरबा मतुंगदा मेडिकल एंट्रांस के ट्यूशन याउदुना लेरिबनी हाइरी नाकलमरोमदा थौबाल डिस्ट्रिक्ट के खांगाबोक्ता लेबा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल गेट की ममांग नेशनल हाईवे के यू टर्न दा ट्रैफिक पुलिस मतम चुप्पगी थंबियु हाइना लमदिंग एजुकेटेड वेलफेयर एसोसिएशन लमदिंग की माइकीदगी मरी लेनबा डिपार्टमेंट के पुनिंग चिंगसिलकले ngasi ayuk pung 10 rom tabada district hospital da laying balakchaba thobal pakhang khongdagi mama macha punna diai tata na thombadagi mama macha animak punsi lomkhre loinana hairiba jaga asida mamang da sugari accident toina thokibagi thodok leikhre hairiba mafam asi traffic police thamdaba yadraba yamna khudong thiba mafam haibadu oire hospital gi anabagi hidak leiba tholakpa कांगबुना हाईवे असी लालगा सोरोक वांगमदा फार्मेसी दगी हिदाक लैनब होनबा अदुगा इम्फाल लोमदगी हॉस्पिटल असिदा लायेंगबा लाकपा मदी हॉस्पिटल असिगी स्टाफ सिंगसु सोरोक लांथोरकपा अतोपामना अथोकपम खुनौगी मियामनसु इम्फाल लोमदा चटपदा लंबी असी क्रॉस तोफम ओइरी मरमसिना अथुबा मतमदा ट्रैफिक पुलिस थंबिदना मियामगी खुदोंग चादबा खुदोक चानबा कोखनबियु हाइरकली इम्फाल ईस्ट के पांगईदा लेबा सैनिक स्कूल दा मणिपुर के गवर्नर अजय कुमार भल्ला नंगसी वाटर एटीएम बूथ अमा संगाखरे हाइरिबा सैनिक स्कूल की वाटर एटीएम बूथ संगाबगी थौरमदुदा मणिपुर के गवर्नर अजय कुमार भल्ला अमदी महाकी लोइनबी ज्योति ग्रोवर भल्ला सु सरुयाखी ngasi gi thoramadudha manipur gi governor ajay kumar bhallabu sainik school asigi principal colonel a rajiv local board of administration gi chairman major general ss kartikiya amadi mahiroi singna taramna okhibaga loinana pha digi makhada sakhiba water atm ama governor na sangakhi मसीगी मतुंग लेबाक सिनबा थुंगना पांगथोकलिबा इमागी मिंगदा उथासी हाइबा थिमदा पांगथोकलिबा वन महोत्सव की सरुक अमा ओइना गवर्नर ना लुचिंगदुना सैनिक स्कूल की महिरोई सिंग अमदी अथॉरिटी सिंगा लोइनना उ चारा कयासु थाखी लोइनना स्कूल असिगी चहीगी पुथोकपा ऑर्किड हाइना मिंगथोनबा मैगजीन अमसु हौनबी मतुंग इना फोंखी मणिपुर पुलिस स्टेशन की अनोबा सेक्रेटरीट मंत्री पुखरीदा थमननबा अमदी तोंगान तोंगानबा डिस्ट्रिक्ट सिंगे अनोबा सब डिविजनल पुलिस ऑफिसर एसडीपीओ पोस्ट 32 सेमननबगी अयाबा मणिपुर लेंगाकना पीखरे मणिपुर पुलिस डिपार्टमेंट के मपांगल कंखत हननबा अमदी लॉ एंड ऑर्डर की फिबम हेना खुदोंग चाबा मवोंगदा ngakpa ngamnanabagi pandamda khongthang asi lorapani hairi अनोबा सेक्रेटरीट पुलिस स्टेशन असिना मंत्री पुखरीदा लेरिबा मणिपुर हाई कोर्ट इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी IIIT फॉरेस्ट ऑफिस अमदी हाइरिबा ऑफिस कॉम्प्लेक्स असिगी अकोइबदा लॉ एंड ऑर्डर की फिबम ngakpada अमदी अतै थबक थौरम सिंगदसु mateeng ओइरगनी मसीदा नतना हाइरिबा अनोबा सेक्रेटरीट पुलिस स्टेशन अमदी हाइंगांग पुलिस स्टेशन के थबक थौरम सिंग यंगसिननबा अनोबा एसडीपीओ अमसु अप्रूव तौरे लोइनना अतोपा अनोबा एसडीपीओ पोस्ट 13 अमसु तोंगान तोंगानबा डिस्ट्रिक्ट सिंगदा थमननबगी अयाबा पीरे हाइरिबा अनोबा एसडीपीओ पोस्ट सिंग हांगदबा मफम सिंग अदुदी कांगपोकपी डिस्ट्रिक्ट के कांगपोकपी सपरमैना अमदी न्यू कैथल मानबी टेंगनोपल डिस्ट्रिक्ट के टेंगनोपल कामजोंग डिस्ट्रिक्ट के कसोंग खुलेन अमदी कामजोंग फरजवोल डिस्ट्रिक्ट के पारबुंग नोने डिस्ट्रिक्ट के नोने इम्फाल ईस्ट के न्यू कैपिटल कॉम्प्लेक्स चांदेल के चकपी कारोंग चुरचानपुर के सिंहाट अमदी तमेंगलोंग की तामैनी हाइबा अनोबा पोस्ट सिंग असिना चिंग अमदी तंपाक की मफम सिंगदा लॉ एंड ऑर्डर ngakna thamnaba hotnabada achoba mateng oirgani hairi था असigi tang amada manipur police na imphal east district ke sagolmang police station konba uyum pok maning lekai da leiba mayumdagi phare hairiba lisam sana yaima
Thangjing Anba atopa ming Thauzal hairiba miyoi asi Red Army gi surgeon ama oina party gi leifamdagi kumsing lising ani tara taruki February kunmathoida Michel ama oina lona chenkhibani mahak party ga hiram amatta da mari leinadre haina aina thinkraba lalholup pre-park ki publicity officer Mangal Khumanna khojek piduna thadorok cherol amana singdorakli cherol asina makha taraduna Thangjing Anbana party Thadok chen kiba mikuptagi ngasi phawbada lupki oiba thabak thoram amata sinakhiba leite amadi party ga samna khidrabani Manipur police na Thangjing Anbadagi phariba topa lup amagi letterhead manga aduna mahak party ga samnadre haibasi masana takcharabani Manipur police na hairiba miyoi pre-park Red Army gi self style lieutenant ni hairiba si yumpham yaudaba aranba wafamni Pre-park ki mingda senkhai thumkhai tawba sing amadi party ki mingda asengba yawoloi saduna lanai case kaya paiduna leibak miyamda pre-park pu mingchat thihanana ba honariba sing party na masak khangde makhoina masana khangna athubada party da changjarakadabani maduna trabadi akanba cherak piragani hairi Kanglon Kaina Chingleba Kotuna Puramba 407 Tata Gari Ama Forest Department ki staff singna phagat khre Gari adu ki registration number AS11EC0623 ni hairi Forest Department ki phangba pawasin hai hanadagi hauna Changsil Lakpa Drive ki manung channa Thobal Forest Division ki DFOL Zisili gi miyeng makhada Thobal Forest Range ki Range Officer Dinesh Chandra Salam na luchingduna Range asi ki manungda leiriba bid office singi staff singa ngarang numidang koina chatuna yengsilingai manungda phundrai romdagi ching lebak haptuna puthorakpa thengnabadagi phagat khibani hairi Kanglon Kaina ching lebak kotuna puba yade haiba Manipur High Court ki athingba leina lebak court lamba si yamna laibak thibani haiduna makha tana adumak athingbagi mayokta chathaduna court lamba thengnarabadi logi matung ina gari phauba matlakpa yai haina Forest Department ki official amana phungdorakli Lanjen Narakliba Mahiroi Singh Kumjali Singani Kuntaruktagi Education Committee ama semduna lemna mahitam halagani amasung Gwaltabi Khulgi Hauzik Lanjen Naraktuna Sawabung Relief Camp ta leiriba Mahiroi ama Rohini College Kanyakumari da Engineering Tambagi hostel fee pumnamak sapam kanglei palna puthoklagani haina phungdokre Wafam asi ngasi imphal iski Lamla Assembly Constituency ke manung chana leiriba Sawabung Relief Camp ta Gwaltabi Khulgi Lanjen Naraktuna Hauzik Sawambong Relief Camp ta leiriba Khunja Singha punna phaminaduna mifamama pangthoklaba tungda phongdokhibani mahakna makha tana haikibada handak Manipur da thokliba irang asina maram oiraga Lamla Assembly Constituency ge Khuntak Lansiduna leiriba Gwaltabi Khulgi Khunja Singh Hauzik Sawambong amadi Nongada Relief Camp anida leiri Khulasida lenga ke thabak tawba miyoi ani khaklei Makhoi sing asisu mayum palakpa ngaktani Laibak Fabade Gwaltabi Khulgi Mahiroi ama Rohini College Kanyakumari da Engineering tamba chatkani haibadagi meeting ama pangthoklaga Mahiroi asigi tha taruki hostel fee mahaki maikaidagi pizaba hobani mahakna makhatana Lanjen Naduna leiriba Gwaltabi Khulgi oiba Education Committee ama semlaga Lanjen Narakliba Mahiroi Singh Kumjali Singani Kuntaruki academic session dagi lemna mahitam halagani Lanjen Naraklaba imung singda macha larik tambagi awaba amatta lehelaroi awaba potlam asi mahagna puragani makhatana lakliba August ki tang mapal asida miyamgi apunba mifamama pangthoklaga Lamla Assembly Constituency gi oina Education Committee ama semlagani semgadoriba committee asina Lamla Assembly Constituency gi red zone oina haktheng nana lan sokhiba mafam sing haibadi sanasabi thamna pokpi yangang pokpi sabung khok khunau amadi sabung kok khulgi mahiroi mayamda mateng pangba yaba mateng su pangnaba khanagani Gwaltabi Khulgi yumbi rel semgatlabadata Gwaltabi Khul khunjau leichaugani asumna red zone mayam sida leiriba larik tambagi awabasi koklagani
कोकलगदी लमलाई असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी दा याइफबा तुंगलम चत अमा सेम ngamgani हाइबगी पांदम असिदा नौना सेमगदौरिबा लमलाई असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी की एजुकेशन कमिटी असिना थबक तौगनी हाइनसु फोंदोखी लाइबा अगस्त की तांग मापल जे सिदैदा कोई लमलाई असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी सिदैदा लैबा वखलोल मानबा मियाम की दमुक थमोय सेंग कथोनिंगो मयाम जिंदो अकोई लाइबा अगस्त की तांग मापल द पुलनी पुल कांदा एजुकेशन की कमिटी में सेमने एजुकेशन की कमिटी जे सेम कांदा रे जोन द लेरिबा मयाम जिंग जे सिगिजु मागी मागी मसा जिंगना लाइक लाइक शु तंबदा अखोई कमाइना मोइद सपोर्ट तौजिगे हाइबगी पोसे खनरकांदा तंगाई फदुना युम अमगे अंगांग अमबावती अखोई लाइक तंबुजिदैदा मतेंग पांगजी हाइबगी हौजिक खनरिबो पोसे तांग मापनजिदैदा कोई तुथोकांदा मीटिंग फमकांदा मधु थबक कोइन ओथोगनबो थोपनने हाइतारेनेबो मणिपुर लेंगा के मखादा लेरिबा कुंबी संथोंग अपर प्राइमरी स्कूल दा महिरोई मसिंग का हेने यामबना कागी अवार्ड पर लेरकपदगी स्कूल कैंपस दा लेरिबा लाइसंग अमगी कम्युनिटी हॉल दा मही मसिंग तंबीबगी थबक पांगथोकली हिरम असिगी मतंगदा स्कूल अदुगी हेडमास्टर सु ओइरिबा नेशनल टीचर अवार्डी खांगेबम इंद्र कुमार ना फोंदोरखिबदा स्कूल असिदा चटलिबा सेशन असिदना ख्वाइदगी महिरोई मसिंग यामना लाक्तुना पुन्न महिरोई 492 स्कूल असिदा मही तमले महिरोई मसिंग यामबना स्कूल की लेजरिबा रूम चलक्तबदगी लाइगी ओइना लेरिबा कम्युनिटी हॉल असिदा खाजिंदुना ममांग चहिदगी क्लास अनि तौरखी हंदक की चही सिदना अमुक क्लास 7 अमदी क्लास 8 असि स्मार्ट क्लास के दमक खुदोंग चादबा अमा पिरकपा असिदा महिरोई मसिंग यामबना स्कूल की ओइना लेरिबा रूम अमत क्लास तौफम लेतबना तंगाई फदना क्लास अहुम असि मपांद तौरखिबनी हायदुना महिरोई सिंग असि चनबा रूम लेतरे फान थाफम रूम सु अमत लेतरे स्कूल की ओइरिबा फिबम असिदा लेंगाकना अथुबा मतमदा मथौ ताबा अवार्ड अपाना चिंबा इंफ्रास्ट्रक्चर सिंग सेमगतपियु KH इंद्र कुमार हाई स्कूल असिदा तमलिबा मयेक चटपा वाटलबा महिरोई मसक खंगदोक्तुना मखोइगी दमक स्कूल असिदा अखनबा बोर्डिंग अमा हांगदुना महिरोई नुपा मचा मदे नुपी मचा सिंग तोंगान तोंगाना ओजा अहुम थमदुना ताकपी तंबिरी हाइरिबा ओजा सिंग असिगी अवामन लनाई ओइना महागी था थागे तोलोपतगी पीरी हाइबा वाफम सु फोंदोरखी अदना ममांग सहिदगी क्लासरूम अनि क्लास 4 द 5 पसी अंगांग याबा सिगी मतिक चाबा क्लासरूम से एगोना फंगदबा फंगदसु क्लासरूम कोनदबा हाइतारे अदना इरोदो उसिंग चाबगी कम्युनिटी हॉल सिदा मना क्लास अनि सि ममांग सहिद कोइ हंद सहिना मु क्लास 7 द 8 पसी अकोइदा स्मार्ट क्लास के फैसिलिटी पिरपा अकोइगे स्मार्ट क्लास तो मतमदा क्लास अनांग सी 60 प्लस माइ लेबसिदा सिगी फंबा याबा क्लास लेतबा अदुगी स्मार्ट तौना सिदा क्लास अहुम जे मपान थोक सुयाद्रे परंतु सिगी सानब क्लासरूम लेतरे सनब क्लासरूम लेतरे फान थाबम लेतरे एजुकेशनल गाइड सेंटर EGC थौबाल मोइजिंग न सिंदना मोइजिंग खोंगकोक्ता वाटर सप्लाई स्कीम साजिलकपदगी खुल असिदा थोकलिबा इशू की मतंगदा ngarang थौबाल मोइजिंग थोंगजाउदा मियाम की मिफम अमा फमदुना खननैनखरे EGC की प्रेसिडेंट अब्दुल राजक MM ना मयाई तांगबा लौदुना पांगथोखिबा मिफम अदुदा तोंगान तोंगानबा वारेप अहुमसु लौखि प्रेसिडेंट अब्दुल राजक MM ना ngasiगी मिफम अदुदा लौखिबा वारेप सिंह पाथोकपदा मोइजिंग खोंगकोक्ता लेबा EGC की पतालेंदा सेंटर असिगी अयाबा अमत याउदना नमफुदा वाटर सप्लाई की कंस्ट्रक्शन तौसिलकपा लाइबक थीबनी प्रॉपर डिमार्केशन अमा तौदना EGC की चप चाबा लम खंगदोकलबा मतुंग खक्तदा मियाम की इसिंग थकनबा वाटर सप्लाई की कंस्ट्रक्शन तौबगी मतंगदा ओइथोकपा लंबी सिंग पुथोक्तुना मियाम की अपाम्बा थुंगहनबा होनबा हाइना वारेप लौरे मसागी ओइजबा थीबा मियोय खरगी फत्तबा थौशिल सिंगदगी चमजरबा लेखाय अदुगी मियाम नुपी अंगांग सिंग इंसिनदुना लान लमजिंगदुना हौखिबा चही असिगी अप्रैल 13 SDC ना टीम डिमार्केशन लाकपा यारोय हाइहनखिबा अदु अकनबा मवोंगदा मिफम अदुना कंडेम तौखि मियाम गे लुचिंगबनी हाइरिबा लीडर सिंगना मियाम गी थबक तौबदा थमोय सेंगबा वाटपदगिनी मियोय खरना EGC बु मिंगचत
thihannaba hotnabada leader singna tasin usinnadana lithopadagi thohan khidaba wathok asi khul asida thoklibani haujikti wafam ase court laikre court na achumba wail tawraklakani laibak thibada miyamna athubada afaba ising thakpa phanghandaba asini micham miyamna seranaba lambida chatpagi mahutta mari leinaba authority natraga court na pirakpa demarcation gi thabak thoram singda cooperation piba haiba warep su laure haina phongdokhi Thoubal district ki manung channa leiriba pechi khulgi mafam amada miyoi anina loan na masagi patata silamba du lenga ki mari leinaba singna thigat piduna achumba wail tawbirakpa amadi miyoi ani asige pata kakpirakhibabu pechi khulgi miyamna apenba wafam kaya phongdorakli ngasi pechi youth development club ta paugi mifam ama phongdokladuna club asige secretary P Devi Gaurana hai riba pechi khulgi Sandabung asida lekai oiba water supply scheme ama saba horakpa matamada Sandabung asige saruk khara haibadi 0.190 romgi mafamasi state employee amasu oiriba telecom department gi makhada ASI oina leiriba pechi awang lekai dagi kaisam brojendro amadi VDF oiriba yumnam mukta anina lona patata silam le haibasi khanglakpani Masigi mayokta lekai mayamna mari leinaba lengaki loisang singda wakat lakpadagi lakhibani lengakna miyamgi wakat tabiduna achumba wail tawbirakpa amasung makhoi anigi pata kakthat pirakpa asigi damak lengaki thongmi sing maru oina lengaki settlement gi director Gojendro DC Thoubal Henakamai SDO Thoubal M Ranjita amadi revenue department gi staff pumna makpu pechi khulgi club village authority amadi maira paibi pumna makki maikai dagi ngamkhai leitana thagatli haina phongdorakhi Siri Pesam Bojendro Masamuksi Telecom Office ASI na puriba amadi yumna mukta sing BDF posta lagiri bano ani sina masa khaki khandana pechi khulamadi department gi lag tawriba thabak thawai singbu aranbo mawangda unabagi damakta social media ga kari phongdo pirapasi yamna labak thibani matung tarakodasu ai bano ani sina hojik sagaliba water supply gi changka sagaliba situ makhata na yepi raktana basu lab amadi khungira ke gi nanu ningsing jabagalena makhata na yepa pan pirakpa taragadi miyo ani sigi mathakta sarkar gi makai gi su thu matam na miyeng changbi haina nanu ningsing jab Khabai soida leiba Babina Blood Center da Manipur da ahanba oina Terumu company gi apheresis machine anogba spectra optia Sangadana SDP donation tawkre ngasi SDP donation tawkhiba masagi SDP donation 8 lakh suba punna humpu taruk rak suba oina blood donation tawkhiba AVBD gi treasurer oiriba Kumarjit Sarang themna haikibada anoba machine asina hana sizinaramba hemonetics apheresis machine dagi yamna advance oibaga loinana donor dasu matam yamna changhandaba amadi hena nungai hanba oheli loinana miyamsu e kathoktuna miyoibagi punsi kanbagi khongjangda punna changsin minasi haina miyamda appeal tawkhi ngasigi thoramasiga aroi iroinana ahanba machine sangaba oina chingkhiba STPSC Jenims leiba patient amada lemna piki hairi Arambai Tengol General Headquarter Medical Team na leptana chatharakpa athoba singi mafamda kathoklaba e haina mingthonba voluntary blood donation program kunlak suba oina Department of Transfusion Medicine RIMS Hospital da pangthokre Hauzik paugi marathana atemba break amatang Khanghanjaba ISCOM gi subscriber singda wafam ma khanganjari madudi All India gi oina channel broadcaster singna mamal hengalakpana maram oiraga ISCOM gi hauzik satnariba package ki rate asi chatliba August ki tangmari lisingani kunmanga dagi ahongba leiragani package sing adudi ISCOM basic pack lupa sahum ISCOM Manipuri economic pack lupa samri ISCOM Manipuri super entertainment pack lupa samri yankhai ISCOM Manipuri value pack lupa sanga yankhai ISCOM Foundation Plus Entertainment HD Pack lupa satruk yankhai
खंगहनजरीबा ISCOM Media Private Limited ब्रेक के तरामोक चली तोंगान हिरम सिंगदा मथौ निंगथिना तौरिबा नेशनल अमदि इंटरनेशनल थाकी मना फंगलखरबा मणिपुरगी पुन्ना मियोय कुलहुमदोइबु तरामनो ओकपगी थरममा था सिगी तांग कुंतरेता इम्फाल की मेजर खुलदा लेबा मणिपुर प्रेस क्लब की लोकताक हॉल दा पांगथोकलगनी हाइना दलित साहित्य अकादमी मणिपुरना फोंदोरकली थरम असिदा डॉक्टर टेक्चम रामेश्वर मैतैना एडिट तौबा डॉक्टर युमनाम महेंद्र कुमार सिंह अमसुंग मागी पुंसी खोंगचत हाइबा लायक की अनी सुबा सरुकसु फोंगनी हाइरी दलित मेंबर लाख अमे हेना लेरिबा सिंगे युम सारगनी हाइना ऑल मणिपुर दलित डेवलपमेंट एसोसिएशन की प्रेसिडेंट डॉक्टर टीएम राजन अयांग बना फोंदोखरे वाफम असी ngasi खुराइदा लेबा ऑल मणिपुर दलित डेवलपमेंट एसोसिएशन की प्रेसिडेंट टीएम राजन अयांग बगे युमदा पांगथोखिबा पाउगी मिफम अमदा महागना फोंदोखिबनी ऑल मणिपुर दलित डेवलपमेंट एसोसिएशन की प्रेसिडेंट टीएम राजन अयांग बना मखा तारदुना एसोसिएशन असिना लमदम असिगी सोथना लेरिबा मियोय सिंगी दमक मतम कुइनदगी पाइखत्तुना लाकपा थबक थौरम सिंगे मनुंग चन्ना ऑल मणिपुर दलित डेवलपमेंट एसोसिएशन लमदम असिगी लैतलाइर सिंगे दमकता युम साबिनबा हाइदुना सेंट्रल गवर्नमेंट दा मेमोरेंडम अमा पिसिन खिबा लेरे सेंटर की माइकैदगी सु हंदक चही असिदगी सोइदना अयाबा पिरकलगनी हाइबगी थाजबसु पिरखी मरम अदुना युम कई लेजदबा अमदी लम लेजदबा दलित की मेंबर लाख अमरोमदा लम लेमना पीदुना युम सानबा थबक पाइखतबा हौनबा होनरगनी लोइनना एसोसिएशन असिना लमदम असिगी ngमखैबु ngak senabagi damak ching amadi tampaki mafam singdagi dalit army semgatuna manipur gi ngamkhai ngak naba thabak su paikhat pa haure hairiba ching amadi tampaki district tara tarukta leita lairaba angang singi damak association asina dalit school linkhatuna lemna mahi masing tamhannaba pandam su thamlibani amadi association asina leita laira miyoi singi damak paikhalakliba thabak thoram kaya asida lamdam asige CSO sing amadi miyamna support tobiyo loinana leita laira singi damak center na pirakadoriba khudong chaba sing asi lobinabagi damak dalit member oisinbina bahaina su apil tawkhe हंदक लागलिबा अगस्त की तांग मापल दा पांगथोकदौरिबा वर्ल्ड इंडिजिनियस डे थौरबसिदा लमदमसिगे येलो फुरुप सिंगना पुन्ना सरुक यामिनादुना अपुनबगी खोलाव लाउमिनासी हाइना इंडिजिनियस पीपल्स फॉरम मणिपुर IPFM गे माइकैदगी फोंदोरकली वफम असि ngasi मेजर खुदा लेबा मणिपुर प्रेस क्लब के थांगजिंग हॉल दा फमखिबा पाउगी मिफम अमदा इंडिजिनियस पीपल्स फॉरम मणिपुर गी प्रेसिडेंट असंकसाना फोंदोखिबनी महागना मखा तारदुना लाखलिबा अगस्त की तांग मापलदा इंडिजिनियस पीपल्स फॉरम मणिपुर IPFM मणिपुर स्टेट चैप्टर ना सिंधना सिटी कन्वेंशन सेंटर द इंडिजिनियस पीपल्स राइट्स टू सेल्फ डिटर्मिनेशन अ पाथवे फॉर फूड सिक्योरिटी एंड सोवरेंटी हाइब थीम दा वर्ल्ड इंडिजिनियस डे थौरम पांगथोकलगनी हाइरिबा येलहोमी सिंगी दमक यामना मरु ओइबा थौरम असिदा लमदम असिगी येलहोमी सिंगना सरुक यादुना येलहो फुरुप सिंगना थेंगनरिबा खुदोंग चादबा कया असिगी मतंगदा पुन्ना खननैनबगी तंगाई फदबा लई अमदी नॉर्थ ईस्ट इंडिजिनियस पीपल फोरम गी मसा अमा ओइरिबा इंडिजिनियस पीपल्स फोरम मणिपुर असिना हौखिबा चही तरुकलोम लमदम असिदा खुंदारिबा येलहो फुरुप सिंगी फंगफम थोकपा राइट्स ऑफ इंडिजिनियस पीपल की प्रिंसिपल सिंग ngakna chatli hairiba lupasina manipur amadi awang nongpok lamdamda khundariba yelhomi singi apunba platform ama sagatnaba hotnaduna lakhiba ka loinana chahi khudingi august mapalda malemgi tongan ma mafamda world indigenous day gi thoram pangthoktuna laklibani loinana handak pangthokadoriba thoram asigi खुदोंग चाब लौरगा येलहोमी सिंगना थेंगनरिबा खुदोंग चादबा सिंग ममुत ताना खनमिनदुना अपुनबा खोलाव अमा लाउनबगी तंजा लौमिनसे अमदी थौरमसिदा अवांग नोंपोक लमदमदा लेरिबा तोंगान स्टेट तगी लाकपा डेलीगेट्स कयानसु थौरमसिदा सरुक यागनी हाइनसु मखा ताखी कुंभी असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी की साइटोन ग्राम पंचायत के मनुंग द लेरिबा एक्स सर्विसमैन सिंगना लेबाक सिगी दमकता
तौरमलिबा contribution sing adubu ikai khumnabu utpaga loinana assembly constituency asigi chawkhat thaurangi thabak thoram singda tauhanning liba kayagi matangda punna khana nainabagi mifam amangasi salan kunjilda leba MLA S Premchandra gi yumda achamba chaklen ama chaminaduna pangthokre kumbi assembly constituency gi manungda leiriba gram panchayat manga saiton wangu borayangbi wangu tera khong amadi Torbung Gram Panchayat ki Administrative Committee ki Miyoi Singh amadi Upapradhan Singh Board Members Singh yauna lebak asigi tongan ba state kayada kathokpaga loinana active service thabak tawram laba Saiton Gram Panchayat gi hojikna thabak tagi pothaduna leiraba ex servicemen Singh kaya su saruyaki Thauram duga mari leinana MLAS Premchandra na hai ngasi aikhoina government gi thabak tawram kaya Tauram laga thabak tagi pothaduna leiraklaba matam asida pukling wakal hakchang sontha danaba haiduna praja miyam gi paukholoi oina ai leiri aikhoi mayam leiri haiduna punna faminaduna amaga share taunaduna awanungai wari kaya ama linaduna wakal hantadanaba amadi assembly constituency asigi chawkhat lamjelda hena khumang yangsinnaba mayamgi afaba wakhalon amadi pauktak sing adu thabak oina pangthok minaba haiduna thauramasi pangthok pani loinana matam chuppada thonglauna hangduna leiri hiram khuding makta aigi miyamgi mayokta kaidaunungda leiroi miyamna mapuni aihagna miyamge pakhoiloi ni haiki isana isabu thabak Pizza bada natana miyoi kayabu thabak piba ngamnaba hotnaminasi aikhoigi iramdamgi pothok sing asibu yokhatna mipal tangdanaba honaraba matam aduda chawkhat lapida khumang chawksingani haina Avian House ke proprietor Chongtham Dhruvatara na phungdokre wafam asi ngasi khongampat awang lekai community hall da pangthokiba Avian House ke kunmathoi suba foundation de thoramaduga mari leinana mahagna phungdokhibani Avian House ke proprietor Dhruvatara khabana makha taraduna aikhoina sanga loiba matamda planning amagi makhada loiba midyang sanba amadi akhang kanba mathautai amadi isa kannaba khaknatana lamdam asida leiriba senmi sing amadi miyoi singbu thabak pibada natana senthok lambi lehenanaba pandamda Avian House na hotnaduna lakhiba du ngasidi chahi kunmathoi mapung pharakle aikhoigi iramdamgi pothok sing asibu promote tawba miyamna pamnaba quality leba pothok puthokpada natana aikhoigi serbet lon asi phagatnaba hotnabada haurakliba naha singnasu thautang lominasi loinana isagi sendong khaktagi khallaga thabak tawbadi achumba lambi oiroi amadi lengaki mari leinaba loisang singna lamdam asida yen nga ok amadi chanaba chinjak sing asi miyamda kaya mathau tari haibasi chapchaba accurate oiba data ama puthokpiba mathau tai masida natana sanga loibagi lamda changsilakliba miyoi singna hena honaraknabagi wakhalon poglaknaba mari leinaba loisang singna mateng pangbiba haibasisu yamnamak tangai fade loinana lenga ki thabak khak tanabagi mahut isana isabu thabak pijaduna senthok lambi leinabasu honaminasi haiki ngasigi thoram aduga mari leinana Avian House Khongam Part Amadi Life Savers Manipur Department of Transfusion Medicine RIM Samadi SBTC ga khusam naduna blood donation camp masu pangthokhe hairiba camp aduda miyoi yankhai romna EP ki hairi Manipur State Rural Livelihood Mission MSRLM ke miyeng makhada Senmit Lon Sinai VLF na sindana numit nini chathagadaba Rural Roots Market
Laima Pokpong Makhalakai Community Holder Hangdokre, Rural Roots Market Hangdokpagi Thoramaduda, Skill, Labor, Employment and Entrepreneurship Government of Manipur Gi Secretary Loinana, MSRLM Gi State Mission Director and Vandana, DC Bisnupur Loinana, MSRLM District Mission Director Puja Elangbam, Senmit Lon Sinai VLF Ki President Mutum Babinana Athoiba Mitunglen Oina Sarugyaki. Thawamaduda Sanjanbam Pukrambam Gram Panchayat Ishok Utlaw Amadi Laima Pokpam Gram Panchayat ke Village Level Federation Tara Nipal ki stall Ahum Amadi Manamasing Yonba stall Kaya Yauna Self Help Group Singna Sajaba Handloom Amadi Handicraft ki Pothokta Natana Masa Masana Sajaba Acha Athak Yauna Tongan Ba Potlam Sing Miyamda Panganki State Mission Director and Bandana na Fungdo Kibada Rural Roots Market asi Mangjona Hangnana ba Thaurang Taurambani Adubu Manipurda Thokliba Irang asina Market asi Hangdokpa Tinthabani Ngasi Hangdokliba Market Makha Tarakpada Highway ga Naknaba Mafam Singda Hangduna Miyamda Hena Khudong Chanaba Pinaba Hotnagani Manipurda Irang asina MSRLM na paikhatliba thabak sing ministry na sak khangbibana maram oiraga department ategi fund thadoraktrabasu MSRLM gi oinadi fund thadokpa thinthade gram panchayat singna pangthokliba governance mela kayada MSRLM na chawna matheng pangli Manipurda Self Help Group lising tarani thoirom leibaga loinana members su lakh amaga Dasmik Mangarom lay MSRLM Silent Revolution ni Hayaduna Manipur ge district atidasu Rural Roots Market Hongdok Naba Pandam Thamle Haiki PMMSY Central Sector Scheme Component gi Makhada Shareholders Singe Share Certificate Singe Thokpagi Thoram People's Resource Development Association PRDA Bisnupur gi Conference Holder Ngasi Pangthokre Thoramadu CBBO DSS ki Khuthangda NCDC na Mateng Piduna Semkhiba Bisnupur District FFPO Cooperative Society Limited na Sinduna Pangthokpani Thauramga Mari Lainana District Cooperative Officer Bisnupur W. Devendra Singna Fongdok Kibada Hana Lomi Singna Nga Yoklaga Sen Pangba Watpa Machinjak Pangdaba Marketing Laitaba Loan Loge Haibada Bank na Pinning the Bakaya Thokli Maramaduna Lomi Ngami Singna Awaba Kaya Mayoknadi Adubu Cooperative Society ama Lairabanina Ngami Singe Marketing su Soidana Nungairagani Thazay CBBOD SSS imphal ge Joint Director Reverend Father Sony Thomas People's Resource Development Association PRDA Bisnupur ge Secretary L Suranjoy Singh CBBOD SSS imphal ge Project Manager Solomon Faumei Bisnupur District FFPO Cooperative Society Limited ke President Naurem Kantana Athoiba Mithunglen Singh Amadi Wangangloi Oina Sarugyaki Thauramduda Bisnupur District ki FFPO gi members singda shareholder certificate singsu yenthoki Lakliba August ki tang nipal gi ayu pung tara taba matamda District Administration Thoubal na sindana Thoubal Mela Ground gi Community Hall da Tiranga Rangoli amadi Tiranga Rakhi hairiba thim sing asida Mayamgi Changdamnaba ama Pangthoklagani Hairiba Changdamnaba Sida Saruk Yaningba Thawal District ki Manungda Leiriba Mahi Miyoi Singna Lagliba August ki Tang Marigi Nungthil Pung Marigi Mamangda District Administration Thawal gi Office ta application form Thazilaknaba Cherol amana Khanghalakli Trained Nurses Association of India TNAI Manipur State Branch na Haukiba July gi tang kulhumdoida Nurse Oirambi Haiguruzam Nilasaki Devi na lekhidabada association asina nungaitaba phongdorakpaga loinana imong manungi awabada saruk yarakli Hauzik sanabagi pau
ngasi gi sanabagi pauda imphal da chamga kuntra mari suba duran cup imphal derby trau fc kwakaithel amadi neroka fc sangak famna haukiba july kuntra da haudokraba matung ngasi trau kwakaithel amadi real kashmir na ahum suba match oina ngasi khuman lampak main stadium da sanakiba match aduda manipur gi team trau bu real kashmir na goal ani amada maithiba pikre मैच असिदा रियल कश्मीर की सानरोय मराल तेरेक ना मैच की मिनट कुंतरुक चटपदा गोल अमा चनखी थंगनबा मिनट कुंतरेट चटपदा ट्राउ की सानरोय आफ्रीदी बुया मयुमना गोल अमा चंदुना ड्रॉ ओइखी मैच असिबो रियल कश्मीर ना माई पाकपगी गोल निंगथौजम रोहेना मैच की मिनट हुमफुमरी चटपदा चंदुना मैच असि माई पाखी चथरकलिबा कबसिगी मरी सुबह मैच था सिगी तरेता नेरोका एफसी संगाफम अमदी रियल कश्मीर ना नुंथिल पुंग मरी ताबदा सानरगनी मणिपुर बास्केटबॉल एसोसिएशन असिंदना ब्रह्मपुर नहाबल बास्केटबॉल कोर्टा ngarang dai horaga kuntra nipal suba sub junior madi taramanga suba junior state level basketball championship ke ngasi sanakiba sub junior boys ki sanakiba match ta model club chingamakana youth club uripokpu basket nifu kuntra humdoida maithiba pikhi junior girls ke sanakiba match ta YOSC Kuraina DSWC Brahmapur bu basket kunithoi tarukta maithiba pikhi पुंसियाई बैडमिंटन ट्रेनिंग सेंटर न सिंधुना चटलिबा थासिगे तांग 13 दगी होरगा चही 15 गी मखादा लेबा नुपा मचा अमदे नुपी मचा सिंगे था अहुम गे फ्री बेसिक बैडमिंटन कोचिंग अमा उरिपो खुमनथेम लेखाइदा लेबा इम्फाल वेस्टर्न क्लब के पुंसियाई बैडमिंटन ट्रेनिंग सेंटर दा पांगथोकलगनि हाइरिबा कोचिंग असे हाइथोय सिंथोयरबा नेशनल प्लेयर मरीगा लोइनना ताकपी तंबिगनि मसाना सिबो पांबा नुपा मचा मदे नुपी मचा सिंगना कोचिंग असिदा सरुक यानिंगबा लेरगदे अयुकी पुंग 5 मिनिट 50 दगी 8 मखाई फावबा अमदे नुंगथेलगे पुंग 2 मखाई दगी 5 मखाई फावबगी मनुंगदा फॉर्म लौबा यागनि हाइरि डॉक्टर बीसी रॉय ट्रॉफी जूनियर बॉयज ट्रॉफी द सरुक यारुरबा अमदे विनर टीम ओइरक्लबा ngaikong खुलेंदगी ख्वाइरकपम बिसेसना अमदी तौबुलदगी जेंथुई पाउ कबुइबु यूनाइटेड डेवलपमेंट कमिटी यूडीसी ngaikong खुलेन ngaikong सिफाई अमदी ngawokpok पीना ngaikong खुलेन कम्युनिटी दा ngasi taramna ओखरे थौरमदुदा ngaikong खुलेन ग्राम पंचायत की एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटी के चेयरमैन मोरांगथेम बाला सोशल वर्कर मुतुम प्रफुल्लो यूडीसी के प्रेसिडेंट नोंगाइथेम बिश्वरूप NHPC के रिटायर्ड मैनेजर तखेलंबम श्याम कुमार ना अथोइबा मिथुंगलेन सिंह ओइना सरुक याखी थौरमदुदा ख्वाइरकपम बिसेसना अमदी जेंथ्वाई पुइबु मियामना हराउ तयामना ओक्तुना थौरम पांगथोखी थौरमदुदा खुल लेकाई मियाम अमदी UDC की माइकैदगी सेल की मनासिंग अमदी खुदोर पोत सिंह पीदुना पुकनिंग थौगतखी थासिगी तांग अहुमदगी अहमदाबाद ता चथरकलिबा 52 सुबह जूनियर नेशनल एक्वाटिक चैंपियनशिप के बॉयज ग्रुप 2 की कैटेगरी दा मणिपुर दगी सानरोय लाइटोनजम लंचेनबना 200 इंडिविजुअल मेडली दा गोलमा मीटर 50 की ब्रेस्ट स्ट्रोक दा गोलमा पुन्ना गोल अनि लौबा ngamlakhibaga loinana बॉयज ग्रुप 2 कैटेगरी दा लैसांगथेम बिसोरजिना मीटर 50 की बैक स्ट्रोक दा ब्रोंज मेडल अमा लौबा ngamlakre हाइरिबा लमदमसिगी सानरोय अनि असिना मेडल लौबा ngamlakpa सिदा मणिपुर की मियामना इकाई खुमनबगा लोइनना थागतपा फोंदोकनरकले अमरोमदा मणिपुर की सानरोय लाइटोनजम लंचेनबना मेडलेदा गोल्ड मेडल अमा ब्रेक स्ट्रोक दा गोल अमा पुन्ना गोल अनि लौबा ngamlakpa अमदि लैसांगथेम बिसोरजिना बैक स्ट्रोक दा ब्रोंज मेडल अमा लौरक्तुना मणिपुर की मिंगचत पुरखिबा असिगी दमक मणिपुर अमदि मणिपुर स्विमिंग एसोसिएशन के माइकैदगिसु थागतपा फोंदोरकले चटलिबा थासिगी अनिदा आरके होटल रानीगंज वेस्ट बंगाल दा पांगथोखिबा
K Pro Amateurs Season 14 da Manipur gi mahut sinduna saruk yakhiba Nongsamai MMA and Fitness Center ge fighter Ningthauzam Srinivas Singh Apokpa Ningthauzam Prem Singh amasung Khundrakpam Ombi Hemabati Devi Bisnupur Thinguzam Maning Lekaina KG Nifugi Makhagi Chahi Tara Mari Makhada Saruk Yaduna West Bengal ge fighter Ayush Mahatobu Maithiba Piduna winner Oirakpada Center Asigi Maikeidagi Nungaiba Amadi Harau Tayamba Phongdorak Pagaloinana Lamdam asigi fighter asina ngarang Imphal International Airport ta thunglabagal All Manipur Kung Fu Brotherhood Union Kwangki-do Association Manipur All Instructors Manipur Martial Arts Association amadi Manipur Mixed Martial Arts Association gi saknai rabba oza sing amadi maru oiba fam paibiriba singna support tabirakpa amadi Srinivas pu Tungi punsida mai pakpa oiduna iramda Manipur ge mingchat purakpa oisanu haina yaifa mongbol pibiki Srinivas National Championship ahumlakta saruk yabada natana medal kaya lawrakraba sanaroi amani sanaroi si Senior Master Bachaspati Mayum Achoba Sharma ge lamjing makhada sanaba horakhibani championship asibu saruk yabagi damak akanba training Manipur gi MMA gi Lamyanba Master CH Premchandra Singh Combatant Chief Nongsamai MMA and Fitness Center ge lamjing makhada training chatharakhi Hauzik ay ngasagi pau Ngasigi ay ngasagi pau da ICAR Lamfel Part ki Agro-Meteorological Field Unit AMFU dagi pilakpa ay ngasagi report amagi matung inna ngasi Manipur da khwaidagi sabagi chang asi Celsius degree 19.5 oikhi khwaidagi ingbagi changna Celsius degree 19.0 oikhi nungsitta yawba ising manilgi changna ayukta chada marfutaret amadi nungthildana chada humpudra mathoi oikhi ngasi chukhiba nongjugi changna millimeter 2.2 ni Losilapda maru bepau amuk hana Amokona sindana ngasi kunipalak suba Manipur Integrity Day thoram mapal kangjei bungda leiba Manipur Integrity pillar da kanglo furuk kayana leisu katuna pangthokre Manipur India Mukna Rivasi Wakhainaba UNLF na India government ka chathariba ceasefire amasung masida chathaga gadawriba peace talk asigi pandam Manipur gi sovereignty hanjinba haiba agenda asi hongba leiroi hairi Union Ministry of Health and Family Welfare na World Oral Health Day ga mari leinana lebak asigi khwaidagi makok thongba dental college ani khangatpada RIMS Dental College yarakle amadi tabada yamna nungaitaba lambigi laibak thiba thodok amada ngasi ayuk Thawal District Hospital mamangda mama macha ani ising purakpa DI tatana thombadagi lekhidre ngasi gi anadi IS News na pizaba Manipuri pau matang aselo shinjari miyang tabiraba singba amukana khurumjari